So, good morning everyone. Today I'm going to tackle about the Highland literature of Tingguayan. First, we have the summer song of Tingguayan. So, what is it all about? So, sa inyong nakita sa inyong picture na libro, makikita mo mga sa itong pagbabasa nga ninyo dito. So, i-explain lang na ako kung saan yung summer song from the Tingguayan. So, summer song is a traditional Tingguayan lyric poem or song that functions like a welcome poem. So, ang function din ng summer song is to welcome. Kaya ganang yung i-welcome yung mga bisita, nga mo na siya ang summer song. Okay? It expresses joy, warmth, and kindness in greeting someone. Kung nag-express siya ang mga positive na emotions, hindi ka matakot ka sa isig ka tao. Okay? Sa una, ang mga tao sa kanang mga bukid-bukid or kanang mga highland na tao ay nga naman sila. Kanang respectful. So, this type of song was often used during community gatherings, rituals, or when receiving visitors. So, kaning summer song, murag ilaning kanunay sa ginakanta, ginachant, or kanang ginagamit, ini ka magtapos sila, or kanang nasa yung mga bisita, or kanang nasa yung rituals, mga inana. So, its tone is cheerful, resembling the brightness of sunshine and light, showing the Tingguayan people's love for hospitality and friendship. So, kato akong giingon nga, ang iyahang tono or kanang murag kuan na sa song is cheerful or kanang murag respectful siya. So, what are the main theme of this summer song? So, ang main theme ani is first, hospitality and friendship. So, katakong ingon na respectful is yung song na igamit para to welcome. So, hospitality and friendship. Welcoming others with warmth and kindness. So, kato. Next is nature as a symbol of goodwill. Sunshine, moonlight, day, and night are used as metaphors for fortune and harmony. So, makita ninyo sa katong na sa libro nga ipagingon ang sunshine, moonlight, day, and night muna nagsimbolo sa kanang nature as a symbol of goodwill. Kanang metaphors na sila nga gigamit para magsimbolo sa nature nga kana kay fortune and harmony or harmonious ang ilahang kinabuhi ana nga time sa ilatag-tapo, sa rituals or pagkuan sa bisita. Okay. So, the literary elements is first, the tone. Ang tone niya is warm, cheerful, and inviting. Muna ang tone ani nga summer song. Next is imagery. Sunshine. Ang sunshine symbolizes the happiness. Moonlight symbolizes the gentle kindness. Light and night, balance of light. Ang light and night muna nag-symbolize sa balance of light. Next is four. Short lyrical verses similar to a chant or song. So, kaning summer song is gamira dyan siya nga song or lyrical verses. Gamira siya. Okay, nakasabot na ba mo sa summer song? Okay, thank you. Next, we have the Tingguayan Lalabay. Gikan gapon siya sa Tingguayan. So, kung ang summer song is a welcoming song, ang duaya is a lalabay. So, kabang mo sa lalabay, kanang ikanta-kanta sa mga mama para makatog ang bata, inana, muna ang duaya. So, duaya at Tingguayan Lalabay is a lullaby song by Tingguayan mothers and sometimes elders to their children to help them sleep. So, katakumin para makatog. Lullabies often combine soothing sounds like images from nature to calm the child. The mention of dreams, pitson, sampaguita, and night reflect both Filipino flora and spiritual beliefs. So, ato sa makita niyo sa libro nga ipang-mention ang katong dreams or pitson, sampaguita, and night kay, di ba, ang mga tao baya kay sa mga Highland literature is mga bukid-bukid. So, more on connected sila sa nature. So, ang ilang mga kanta is
more on connected po sa nature kanang ilahang ipang-mention jud kung saan makita sa nature. So what are the main theme of the Tingwayan Lalabay? So the main theme is first, mother's love and care, calming the child of tender words. So atong duwaya is mother's love and care mo na ang pinaka-main theme ana. Next is nature and spirituality, linking the child's rest to flowers and the night. So sa buta-buta man kay nga kato linking to the nature ang atong mga gipang kanang murag unod ato nga lalabay. Next is peace and rest, emphasizing harmony between humans and nature. Sa buta-buta po nga peace and rest nag-emphasize sa harmony between the nature and the human. So what are the literary elements? So first, sa tone ay tone. Ang tone ani is gentle, soothing, and tender. Kaya pampahimbing man sa bata. Imagery, soft wings of dreams, folding bags of sampagita, breath of flowers in the night. Muna yung often nag-use sa verses na mga imaginary na words, soft wings of dreams, folding bags of sampagita, breath of flowers in the night. Personification, dreams are given life as if they have wings. Ang kanang dreams ko no, kay murag ato lagi mga panaginip. Flowers breathe and fold. Ang form ani nga Tingwayan Lalabay is repetitive lalabay, creating a calming rhythm. So murag balik-balik pa rin anang mga lalabay sa atong mga murag balik-balik hantod nga makatug ang bata. So balik sa duha ka Highland literature sa Tingwayan. So ang summer song nag-reflects ni siya sa community life and social values like hospitality, welcome rituals, and optimism. Sa katong gipang-mention sa kanang summer song sunshine, moonlight, and night, muno siya kanang sana ang gipangin is balance of life, love, and goodwill. So ang summer song mo ni ang kanang muna jud nagpamatuod nga kitang mga Pilipino or kita ninyo ato gapong na-adapt ang ilahang murag culture nga mo respect nga na mo welcome sa visitors ya sila kay pinaagian ng respect sa para maka-respect or welcome sa visitor is gamit nila ang summer song reflects community life and social value like hospitality. Next ay sa Duwaya ay by the way ang summer song is mostly is sa buntag ni siya nga sana ginahimo or ano magkanta sila ba mag-gathering sa buntag. While the Duwaya is often performed sa gabi kay pampatuog man sa bata. Ang Duwaya reflects family and nurturing traditions where mothers use song not just to put children to sleep but also to pass on values of peace, nature, and protection. So dreams Kitson are personified, while sampagita flowers symbolize purity, peace, and maternal love. So, pareho sa ilahang Duwaya, nag-reflect siya sa family and nurturing traditions na handog karon na adapt gyapon nato or sa mga mothers karon nga magkuan mga lalabay para makatulong ilang anak. Ato reflects family and nurturing traditions.